Ia. Faafetai i le Susuga i le Toeaina fai ma taitai o le sauniga i lenei aso. Ia mo le avanoa faaauau ua aumai e lenei Ekalesia. Faafetai foi i le Ekalesia mo le avanoa ua mafai ai ona avea o au ma sui e fai sina tala o le galuega. Afai o le a umi se tala, ia e faamalulu atu, ona o avanoa auro faapenei e le maua faalua. Aso 10 o Ianuari 1996, i le fale lava o si o matou tinā o Soese Mamae Poti, a o faatasi ai i lea lava pō le tinā matua ia Talalemotu Talamoni Alaelua ma ona alo, Susuga i le Faafeagaiga ia Faatauvaa ma le faletua ia Mafu, a o le i ulufale i Kananafou. Sa faapea atu loa le tinā o Soese ia Motu, Motu, faamalie, o au ma le fanau o le a tuumuli, se i o matou o foi e faatu se lotu fou. Sa tali vave Motu o Soese, o le mea e te alu i ai, o tatou uma lava na alu. O au foi ma le fanau, tatou te o faatasi. Sa ou talanoa loa i le tinā i se agaga maualalo, ma ou faapea atu, Tinā, onosai, aua le vavevave. O taeao foi, toe oso le la, toe maua foi lea o nisi manatu fou. Peitai, o le tala a le tinā, Sootaiga, fai a moe vao, sau e fai le mea lea ou te loto i ai. Faatu se lotu fou. Afai e le faia e moe vao, o le a ou alu e sue se lotu palagi, tusa aku ou te le iloa nanu. E le i auai moe vao i lea mafutaga. Peitai ina ua taape le mafutaga i lea lava aso, sa ou alu atu ma talanoa si o matou aiga. Sa faateia, sa faigata ona ia talitonu ua i ai se agaga faapea i le tinā. E ui lava o se galuega sa laua faatuina ma le tamā, ae ofo lava lona loto i le manatu lea ua tulai mai. Ona faapea mai lea o lana tala, A, e faifai foi nei mea, a mo uma foi e au faitioga. E leai foi se isi, o au foi o le a faitioina. Sa ou tali i ai, onosai, inu i ai. O a faitioga, ia o luga lava o le galuega a le Atua. Ia ma sa faapea lava ona fai. Ma ua oo i le taimi ua taumafai ona faatu le galuega. Ianuari i le aso 14, 1996, o le uluai mafutaga lea a lenei Ekalesia, ma o lenei sauniga amata sa faia lava i le maota o Tinā Matua ia Motu e tusa ma lona manao sa faaalia. Sa amata loa ona faagaoioi tulaga uma e tusa ai o se Ekalesia tau faatu. E aofia ai ma le matou mafuta atu i le faatasiga o le Sosaiete a le NACCC. National Association Congregational Christian Churches. Sa tau saili loa se fale mo a matou sauniga, maua ai se potu i se tau pau i le Senior Citizen Center. Ae ui ai lea, sa tau saili pea se fale e fai ai sauniga. Sa faapea mai tina o motu, Sootaiga, a e alu e sue se fale, ia valaau mai au tateo. Na faapea lea ona fai. Sa matou o atu lea talanoa i se tasi faifeau. Matou feiloai, tau amata ona fai atu sau faamatalaga e uiga i le matou savali. Ae oso faalava le tina ia Motu. Fai mai, Pastor, help us. We have no money. God bless you. Help us, please. Ua faateia matou nei le potu, ae fai lenei auganiga ma le maligi ae o ona loimata. Sa aumai loa le faifeau le avanoa ma faapea mai, O mai e fai le tou lotu e aunoa ma se totogi. Sa faagaeetia ma ua amata o matou sauniga. E ui ai ina aumai le avanoa e fai fua ai sauniga, e le i misi lava se masina ma se seleni matou te tuuina i ai. Sa tau saili se igoa o le lotu. Tele lava igoa na faaalia ae manumalo foi le igoa motu, lea o lo o i ai nei le igoa o le Ekalesia, First LMS Samoan Congregational Christian Church of Alaska. 7 masina talu ona faatuina lenei Ekalesia, ae asia mai loa le galuega e aiga o Moemau, le susuga i le faifeau penisoni penisione malolo ofisa ma le faletua ia Luisa. 1997, amata loa ona saili se fanua. E ui lava lea e matitiva e leai se seleni, ae fai mai lava Moemau, saili se fanua. Sa maua le fanua ma matou faatauina i le tau $176,000. A ua manao mai nei e tuu i lalo se 5,000, se 50,000 ma le 1,000 o le earnest money. Mafai ona matou maua le earnest money e 1,000, ae leai se matou 50,000. Sa matou tagi loa i le NACCC e fesoasoani mai mo se loan e tauna ai le matou fanua. E ui lava ina umi faataamilosaga, ia ae sa auai lava le Atua ma ua mafai mai le loan. Ua lua nei loan, o le loan e 50,000 ma le paleni e 125,000. Tuufaatasi o pemeni o ia loan e lua i le masina e 2,476 ma le 63 sene. E oo atu la i le taimi o le pemeni, le uluai pemeni o le fanua, totoe mai le aufaiipu e toalima. Ae na amata le sailiga o le fanua e ova ma le 10 le aufaiipu. Ae totoe mai le toalima, o le tinā lea ia Taa ma Leuga Alaelua, ua fai i lagi le la folauga. Tama ia Tumua ma le tinā ia Pesefea, ua fai i lagi lana folauga. Tinā ia Ailepata Tuata, tinā ia Lupe Mamae Poti, ia ma au, maua ma le tamā ia Moevao Laasaga, o le sa fai ma taitai o le galuega i ia vaitaimi, ua fai i lagi lana folauga. Mafuta mai i Otamo Falealili ma le faletua ia Tuloa, tausaga 2004, o lo o aooga nei i laua i Kanana Fou. Ina ua maliu Moevao i masina o Aokuso 2004, ona tausia loa lea i Otago, Falealili, le Ekalesia i lea vaitaimi. Na ae ai se manatu i le tausaga 2005, fia ulufale i le pulega. Talia aloaia e le Susuga i le Toeaina Too Samili Taulealea ma le faatonuga mai mo matou saili se tou faifeau i se taimi vave. Masina o Novema 2005 na mea na osi ai feagaiga ma Seresese Vaai Mamao ma le Faletua. Tausaga 2006, faaopoopo mai nisi au faiipu e toalima, e aofia ai ma le tinā matua ia Kale Kelemete ma le susuga i le aoao ia Sepelini Sala ma le faletua ia Tauala. O le siui o le 2006, na pay off ai le loan tele o le amataga o le 2007, na pay off ai le loan laitiiti. Ma ua uma ona maea ona totogiina, ona ae loa se manatu, o le a fausia se falesa i totonu lava o lenei fanua. Ma sa amata loa galuega, ua uma ona tusi le ata, ua alu foi tupe e totogi ai le ata. Peitai, pau le gasegase o le susuga i le faifeau ia Seusese, ma ua taofia le galuega. Ia na maliu ʻo ia i le 2009. Ia Fepuari 2010, ia, na asia ai le matou Ekalesia i le Susuga i le Toeaina ia Toataulealea ma lona faletua, Susuga ia Poti ma lona faletua o Tiakono Toeaina o le Matagaluega, aua aiaiga e tusa o Ekalesia ua maliliu faifeau. Sa fesiligia le matou Ekalesia i le Susuga i le Toeaina ia Too, po o le a le tulaga o lo o i ai nei. I lea taimi, na o le toatolu le aufaiipu ua totoe mai. Sa talosaga le Ekalesia i le Susuga ia Too ina ia alofagia ma tuu mai sina vaitaimi se i matou malolo laitiiti teisi ona o le matou manatu ua le o i ai se matou faifeau, a ua le tagolima foi i se taimi e sue vave ai se faifeau. Peitai, sa tali le susuga i le toeaina, Afai o le a tou malolo teisi, o le a aveese outou ma totonu o le pulega. Sa talosaga foi le susuga i le Tiakono Toeaina o le Matagaluega ina ia alofagia ma talia le talosaga a le matou Ekalesia, tuu maia sina vaitaimi mo matou, o le agaga ia aumai tagata ae le o le aveese. Ia peitai, saunoa le tama toeaina, e le o galulue matou o le a matou malolo i mea fai a le pulega, e ao foi ona matou malolo i tua ma le pulega. E oo mai la i le taimi lenei, ia o lo o aveese pea matou ma le pulega, ia pei ona silafia, ia o lo o i ai pea i totonu o le Matagaluega Aoao, ia aemaise o le Matagaluega i Amerika Matu. Sa matou galulue pea ma faaauau pea sauniga masani. Sa manatu loa le Ekalesia e ao ona saili se nofoaga fou, e ao ona faatau atu lenei fanua, aua afai foi o le a fai se falesa fou, ia e tele foi ona tuanoa. Ia ma sa amata loa ona tausaili po o fea se real estate e na te mafai ona aumai se tau e talafeagai ma le manao o le Ekalesia. Tele ia real estate na sailia, o le tala mai, o le worth o le tou fanua i le taimi lenei, e mai le va o le 400,000 ma le 700,000. Ia, a matou fuafua atu, ia e le gafatia e le 700,000 ia ona faia se galuega lumanai. Sa tausaili pea ma tuu pea i le Atua. E le i pine, ia ae maua loa se tasi o agency manao e lisi le matou fanua i le 1.2 million, 1.2 miliona. Ia sa ou talanoa loa i ai, e manao matou i le 1.6. Ia ma ua taliaina ma ua lisiina foi le fanua i le 1.6. I lea lava vaitau, ua taoto le ma'i o si ou uso. Pesefea, o ia ua se toa malosi o lenei galuega. A o fai fefinauaiga, na aumai le ofa muamua e $1 miliona, ia sa tetee atu, ia ma siisii atili i luga. Fai pea nei fefinauaiga ma lou vaai atu i si ou uso ua ma'i lava. Na ou talanoa lea i ai, ou fai atu, A toe sau loa se isi ofa, o le a talia loa. Ua ma'i oe. Fai mai, Ua lelei. Ia, o le ofa mulimuli na sau, e manao i le afe, i le 1.3 million, 1.3. Ia, na ou toe faalatalata i ai, tuu i ai ma le 50. Ia, ua talia loa, ia ma ua tapuni ai loa ma pepa. 1.350, 1,350,000. Le tau sa faatauina atu ai le fanua, le fanua lea sa matou faatauina mai i le 176,000, a ua matou toe faatau atu i le tasi le miliona 350,000. O le masina o Aokuso 2010, na tapuni ai pepa o le fanua o le fanua ina ua faatau atu. Sa tausaili loa se fale e fai ai tapuaiga mai le seleni lea ua taoto mai. Tele ni fale na sailia ma sa matou manaomia foi. Matou o atu ma alu o matou manatu i se tasi o fale e laitiiti mamao i lenei. Sa matou omai muamua i inei, sa matou le mananao ai, ona e faapea si matou ekalesia, ia ae faapenei le tele o le fale. E leai la se isi o matou na manao i lenei fale. Na matou o lea i le fale o lo o i le 31, e i ai le bakery la i ai, e laitiiti atu i lo nei, ae matou te mananao lava i ai. Faapea o le a sainia pepa e tapuni, ae toe sau le tala ua faatau e le bakery o lo o rent ai. Sa matou faanoanoa lava ona ua le taulau. Ia, ona matou toe saili lea i se isi fale e laitiiti ifo ai loa le bakery, ia peitai ua fai si laitiiti tele. Matou te omai toa'i ai i lenei fale, matou te le mananao i ai ona o le tele. Ia, ua leai se mea o mafai ona o le laitiiti tele foi o le fale. A o lo o ma'i pea si ou uso, ua faatopetope ai sailiga. Ua iu ai ina toe faatau lenei fale. O lona tau sa faatauina mai ai e $850,000. $850,000. O gao'oga uma o lenei galuega e pei ona tou taga'i e le i maea lelei. Atoa ma faameaofaleina le fale ma mea uma o lo o i ai, e $435,000. Ua leai lava se mea o nofo aitalafu ai lenei Ekalesia e oo lava i le konekarate ua maea uma ona totogiina. O le molimau manino lea i lenei galuega. Afai e i ai se upu ua sala, ia malu ave i fale i lou finagalo Atua, a ia viia pea le Atua. O ana faamanuiaga nei ua maua ai lenei fale. Aua, aua lava ne i ia te outou viia, a ia tuu atu i lau Afio le viiga ma le faaneetaga mai le taele o matou loto. Ola Iesu, a uma ona outou faia o ia mea, ia outou faapea ane, o O auauna le aoga i tatou nei. A ia viia pea lona suafa le Ekalesia aua tatou te faamaualuga i lenei fale. Fale mai le Atua. Viia lona suafa paia. Manuia le taitai, manuia tele le sauniga. Soifua. Na ua outou faafofoga i se tala otooto o le galuega e pei ona avo atu i ai le paia o le Ekalesia Lima, ia aemaise foi lenei aso matagofie e pei ona fuafuaina e le paia o le Ekalesia. Ua fofoga foi le aofia, ia leai lava se mea o totoe, leai se aitalafu o totoe o lenei Maota. Saoloto lenei Maota mo tapuaiga i le Atua. O lea ou te valaau atu ai i le Ekalesia e aumaia pepa, ae ou te valaau faaaloalo atu i le Tama Toeaina malolo ia Isaako, o ia lea na te susunuina pepa o le fanua ma le maota, ae ou te valaau atu i le Susuga Too Savili, le tama o le Pulega i Alaska ua malolo nei, na te saunia le tatalo mo le faapaiaina o lenei maota tapuai.